Ҫӗршыв Президенчӗ цифра технологийӗсем ҫинче пысӑк тимлӗх уйӑрнине каланӑ сӑмаха малалла тӑснӑ май, регион ертӳҫи Олег Николаев та ку тытӑма аталантарассине пысӑк тӳпе хывать. Ҫулталӑк вӗҫлениччен Чӑваш Ен ял тӑрӑхӗсенче пӗтӗмпе 25 база станцине хута яма палӑртса хунӑ. Кун пирки Чӑваш Республикин Правительствипе Ростелеком пӗрлешӳ пӗрле ҫыхӑну ӗҫлесси пирки калакан килӗшӗве алӑ пусрӗҫ. Олег Алексеевич Ростелеком пӗрлешӗвӗн Чулхула филиалӗн директорӗпе, вице-президенчӗпе Евгений Петровпа ӗҫлӗ тӗлпулу ирттернӗ вӑхӑтра цифра технологийӗсемпе ҫыхӑннӑ ыйтусене уҫӑмлатрӗҫ. Тӗлпулура регион филиалӗн ҫӗнӗ директорӗпе Олег Жандаровпа та паллашрӗҫ. Палӑртса хӑваратпӑр, ҫӗнӗ ертӳҫӗ Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнчен вӗренсе тухнӑ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен тата та тепӗр 24 станци пуласси пирки шантарчӗҫ. Ростелеком пӗрлешӳ Патӑрьел тӑрӑхӗнчи пӗрремӗш станцине хута янӑ ӗнтӗ. Кун йӗркинче федераци тата компани шайӗнчи проектсем те пулчӗҫ. Цифра технологийӗсемпе ҫыхӑннӑ проектсене пурнӑҫа кӗртес ыйту приоритетлӑ пулни куҫкӗрет. Республика экономикин мӗнпур тытӑмӗнче цифра пайӗ пурнӑҫа кӗрсе пырать. Ростелекомпа пӗрле ялсенче интернет уҫлӑхӗпе ҫыхӑнасси те инҫе мар. Компани Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ палӑртнӑ тӗллевсене туллин пурнӑҫа кӗртме шантарать. Эрне кӑларӑм валли Мария Шагарова.